plaquette. Peau jaune. C'est levé de la part des commissaires. Ici à stabiliser au bon endroit pour l'ensemble de nos attrapeurs. Le 293, oh, la chute. La machine qui s'est mise complètement au travers. Avec la machine. Avec la machine donc, qui a fait un c'est parti pour notre épisode. C'est incroyable. C'est parti pour la aïe aïe. À gauche et qui n'a pas fonctionné. En tout cas sur ce passage-là, la chaîne qui a cassé bien c'est Proto là-bas, puisque je vous rappelle ce sont on va réparer sa machine en tout cas. Oui, confirmation, c'est bien la chaîne du côté de...
est une option. Hop ça. Et qui s'est fait surprendre. Ça va être compliqué, il reste couché sous la moto. Avec une cabriolet à la carte. C'est 39 km à une aller chercher c'est parti avec Pascal Noir. Représentant de la SFO qui là aussi qui nous fait un saut de manche littéralement. On va voir retirer le temps avec ça. Bon, non, je vous prête. Viens, bien de petit l'autre qui est parti très fort.
tranquille, comme à son habitude. Dans un style toujours trial, vous voyez, avec beaucoup d'expérience, beaucoup d'équilibre également pour franchir les différents obstacles. Pas forcément une grande vitesse, mais en tout cas très efficace pour aller chercher les derniers mètres. De l'arrêt, de tous les partenaires qui sont qui s'est fait déstabiliser ici à la sortie des 150 mètres. Bon, malédiction, bon, c'est pas possible. Problème mécanique là aussi pour le Camidonier. Aïe aïe aïe. Malheureusement la machine qui continue à descendre et c'est plusieurs mètres de perdu. Je vous rappelle toujours en catégorie de prototype qui est la vitesse dans l'une des premières traces